Hola, ¿qué tal? Soy Eduardo de Legato Sales y hoy voy a hablarles del Warm Audio WA-47, un excelente micrófono de tubo de cápsula grande. Warm Audio es una empresa fundada hace ya un tiempo por Bryce Young en Texas con el objetivo de hacer más accesible equipos de grabación como micrófonos, preamplificadores, compresores a músicos, productores, ingenieros de sonido que hasta el momento solo podrían soñar por el alto precio que tenían en los estudios comerciales del momento. Warm Audio se encargó de estudiar muy profundamente estos equipos para luego reconstruirlos con una calidad muy parecida, sonido extremadamente parecido a un precio mucho más bajo. El WA-47 tiene dentro un tubo JJ Slovak, tiene un transformador de salida AMI USA y tiene los mismos capacitores utilizados en el micrófono original para respetar ese sonido tan deseado alrededor del mundo. El WA-47 está modelado en base a un micrófono antiguo muy famoso, favorito de muchos artistas y utilizado en muchos de los éxitos y discos que escuchamos hoy en día. La cápsula de este micrófono antiguo, la K47, fue replicada hasta el más mínimo detalle para incluirse en el WA-47. El WA-47 trae una caja de madera para que puedas guardarlo y protegerlo, trae una fuente de poder con 9 patrones polares seleccionables que van desde cardioide hasta figura 8, pasando por omnidireccional. Trae también un shock mount para que lo puedas montar en un atril o paral y grabar sin ningún tipo de vibración. Y por supuesto trae el cable especial para conectar a su fuente de poder. Voy a mostrarles el sonido del WA-47 grabando el fragmento de una canción y lo compararemos también con este otro micrófono que es relativamente del mismo precio que el Warm Audio. Voy a grabar mi guitarra acústica Martin D1 GT y aunque considero que no estoy ni cerca de ser un cantante profesional, también voy a grabar mi voz para que escuchen cómo reacciona frente a ambos micrófonos. Voy a alinear las cápsulas de cada micrófono para que estén a la misma distancia de la fuente y el sonido sea lo más parecido posible. On the turning away from the pale and downtrodden, and the words they say which we won't understand. Don't accept that what's happening is just a case of father suffering, or we'll find it you're joining in the turning away. It's a sin that somehow light is changing to shadow and casting its shroud over all we have known. Unaware how the ranks have grown, driven on by a heart of stone. We could find it, we roll alone into dream of the proud. Síganos en nuestro canal para seguir escuchando demos de instrumentos musicales o equipos de grabación. Esto fue una comparación entre el WA-47 de Warm Audio y el TLM-103 de Neumann. Nos vemos pronto.